Bang? Bang! Pok Lela kenapa, Bang? Pok Lela kenapa? Lo? Iya, Bang. Empok lo tuh. Iya, kenapa, Bang? Empok Empok lo. Pringsen. Ini apa, pingsan? Iya, pingsannya kenapa? Jatuh apa gimana? Ya Allah, Bang. Empok lo jatuh. Ya, tadi gua ngomong begitu, Bang. Jatuh apa gimana? Aduh. Udah begitu tuh. Ya untung ada gua. Makasih ya, Bang ya. Makasih, Bang ya. Makanya punya empok jangan suruh gerayangan aja. Nyari-nyariin gua apaan? Ya Allah, siapa yang nyari-nyari abang? Gak mungkin pun nyari-nyari abang. Ini udah begini nih. Rasanya nggak kuat nih. Aduh. Tapi masih ada tuh, masih. Ngapain pegang-pegang gua? Nggak jadi. Lah, nggak jadi apaan? Itu. Megang-megang gua. Iya, Bang. Nggak boleh, Bang.